Teile siin Aade Lego ja täna neid õpetuse video ümber 2 või 3 ei mäleta et siis näitan kuidas teha sellist easy copy et see on päris lihtne see on jah töötab väga lihtsasti aga oodake ma teen ühe asja nii olen tagasi see on siis need mõlemad töötavad alumine ülemine et jah põhimõtteliselt te vaate siis ja tala et ma ei näita kuidas seda ehitada et selle ma olen nüüd et mul läägab aga põhimõtteliselt jah nii tõi 2 vahet nii nüüd see on nüüd keegi tagantpulti saaks sesti lahti ja siis te võite loomulikult midagi muud siia teha nii. Mingi muu sellise slabi panna et eks mingi cobblestone nagu oma disaini jälgi nii siis panete see chestid tüüme alumine ja see on selline hea chest hoidla see on valesti mida ma teen oma nüüd natuke nüüd läga nii ja ongi valmis nii lihtne see oli et jah te võite panna muidugi siia mingid kas mingi jah et või siis mingi stones sandstones läbid panna nagu oma disaini poolest ma ei tea aga eks te ise muudate neid jah et jah see oligi siis kõik minu õpetustest ja jah aga